Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning everyone. I do hope all of you are doing great, staying safe, healthy, and also happy and strong. Yeah. We also do hope and pray this COVID-19 outbreak will be over soon so we can make a teaching learning process in the classroom. Today we are going to continue the discussions on the preparations here in English, focusing on the structure and expressions. You may look at your book, page 35, everyone. And the structure and expressions is focused on the present continuous tense. Okay, so please everyone, you may open your book, page 35, halaman 35. Kita akan fokus pembahasan di present continuous tense. Okay, first of all, we have to know what is the present continuous tense exactly. After last meeting, we learned simple present tense. And this is another form of present form actually, where we add continuous here. Okay, we will start it with the formula of simple or the formula of present continuous tense. Look at the formula. As we know that it is present, and all of the formula begins with the subject. Okay, pay attention to the subject, everyone. That the subject can be singular or plural. In present, we have I as the subject, or even the other one, the singular subject here. Subjeknya satu atau tunggal ya, I, saya. Lalu selanjutnya kita juga punya subjek plural. Subjeknya lebih dari satu, misalnya ada you, we, they, students, ada S-nya. So, more than one students. The cats, more than one cats. Lebih dari satu. And also, singular subject. Subjeknya satu. For example, he, she, it, Johnny, Maya, student, the cat. Then we need to understand the subject. Because the subject later will influence the to be. If the subject is I, then the to be will be am. Karena ini masih present ya. Present continuous. If the subject is plural, more than one, then the to be must be are. On the other hand, if the subject is singular, single, then the to be will be is. So the subject and to be must agree. Subject to be-nya itu harus jelas ya. And this what makes different from present tense. In present continuous, we add verb. But the verb is in the form of verb ing atau present participle, di mana setelah kata kerja kita tambah ing belakangnya ya. For example, studying. From read becomes reading, write becomes writing, cry becomes crying, eating. Nah, this is verb ing. So this is what we call it as present continuous tense. So what is it? The obligatory formula is subject to be and verb ing. But you need also put object if it is important. I am studying English. For example, I'm reading a book. You are writing a letter. This is object. But in other case, you also do not need to put object. For example, she is crying. I am crying. Titik. Nggak apa-apa, nggak ada objeknya juga ya. Jadi rumus wajibnya itu adalah subject to be verb ing. Perkara ada objek atau nggak ada ya tergantung subjeknya. Dan juga tergantung verbsnya I mean ya. Lalu ada keterangan waktunya juga yang membuat present continuous itu berbeda fungsi, nanti di depan kita bahas. Yang perlu diperhatikan adalah penggunaan kata verb ing-nya. Umumnya kata kerja itu tinggal tambah ing belakangnya ya. Study becomes studying, read becomes reading. Tapi kalau kata kerjanya itu berakhiran dengan e, kita ganti e-nya menjadi ing. Misalnya write kan akhirannya e, menjadi writing. Invite juga inviting, e-nya hilang kan, jadinya ing. Seperti itu. Okay. So the rule is subject to be verb ing. Subjeknya singular atau plural, perhatikan satu atau lebih dari satu. To be-nya apakah to be am itu untuk I atau to be plural itu are,
lebih dari satu pakainya are, kalau cuma satu pakainya is ya. Lalu verb ing, lalu ada objek atau tidak. Lalu nanti kita bahas time expressions, adverb of time atau keterangan waktunya itu apa? Yang menunjukkan fungsi present continuous tense. Okay, let's continue. Then the present continuous tense here is used, kapan sih digunakannya? To express an activity happening now. Untuk menunjukkan aktivitas yang sedang terjadi sekarang ya. Sekarang. So this is present continuous tense. Present kan sekarang. Continuous berarti berlangsung, sedang berlangsung kan. Nah, berarti intinya present continuous tense itu adalah untuk menunjukkan aktivitas yang sedang berlangsung sekarang. For example, you may say, what are you doing right now? Sekarang lagi ngapain? You may say, we are watching YouTube, for example. We are watching YouTube now. Di sini kita tambahkan time expressions, keterangan waktunya apa? Bisa pakai now. We are watching YouTube now. Oke, dan now-nya. Atau juga bisa jadi yang lain, misalnya ada right now-nya. R-I-G-H-T. Boleh tambahkan ini ya. Right now. We are watching YouTube right now. Boleh. Atau yang lain misalnya currently. Oke. At the moment. At this moment. Nah, itu juga keterangan waktu atau time expression present continuous tense. Jadi lagi ngapain sekarang itu kita pakai present continuous tense. Like, we are studying English. Okay. We are watching YouTube. We are learning something. Next, to express an activity happening around now, but perhaps not at the moment of speaking. Untuk menunjukkan aktivitas yang terjadi ya sekitar sekarang ini, tetapi nggak mesti sedang dilakukan sekarang. Paham bedanya? Kalau ini kan sedang dilakukan sekarang yang pertama, tapi kalau yang kedua itu nggak mesti sedang dilakukan sekarang. Misalnya, we are doing research, gitu kan? We are doing research. Kita sedang melakukan penelitian. Tapi pas kamu ngomong, nggak sedang penelitian kan? Tapi dalam waktu atau dalam waktu sedang penelitiannya itu. We are studying in IAIN atau in Winsai Zoo. Misalnya seperti itu. We are studying in university. Nah, kita sedang belajar di universitas. Seperti itu. Tapi ketika you ngomong, nggak mesti you sedang ada di kampus kan? Sedang di rumah, atau sedang di mana gitu. Tapi intinya kan dalam waktu itu Anda tuh sedang kuliah misalnya. Dalam waktu Anda kuliah selama 4 tahun gitu. Oke. Jadi aktivitas yang terjadi tetapi tidak mesti Anda itu sedang mengalaminya. Kalau yang di atas itu kan sedang mengalaminya. We are watching YouTube, we are learning English, itu sedang mengalami. Benar-benar sekarang nih, pas ngomong itu sedang ngapain, itu yang atas. Tapi yang kedua itu sedang aktivitas dalam semester ini, dalam tahun ini, dalam minggu ini sedang ngapain. Kesibukannya lagi ngapain. Tapi tidak mesti you sedang melakukan kesibukan itu pas lagi ngomong. Bedanya itu ya. Next, to express a planned future arrangement. Ternyata present continuous tense itu juga digunakan untuk menunjukkan apa? Menunjukkan future arrangement. Rencana di masa depan. Jadi rencana itu juga boleh pakai present continuous. Yang penting time expressions-nya jelas, keterangan waktunya jelas. Berarti kalau future, ada keterangan waktu future-nya, misalnya apa? Tomorrow, yang penting aktivitasnya atau time expression-nya sebelum sesudah sekarang ya. Like tomorrow, next week, next month, next year. Itu jelas, ada keterangan waktunya ya. Jangan sekarang. Kalau sekarang mah maksudnya yang atas. Tapi kalau future arrangement itu time expression-nya harus lebih dari sekarang atau setelah sekarang. Bisa nanti, besok, lusa itu time expression-nya untuk future arrangement. Jadi harus diperhatikan kata future-nya ya. Jadi rencana di masa depan itu mau ngapain itu juga boleh pakai present continuous tense. Sama seperti will contohnya. I will go to Purwokerto tomorrow misalnya. Itu kan future arrangements. You can also say I am going to Purwokerto tomorrow boleh. Yang penting ada keterangan waktunya jelas kapan. Oke? Karena kalau nggak ada keterangan waktunya itu masuknya ke dalam right now sekarang, bukan setelah sekarang. That's what we need to understand. Look at the example.
we have to analyze the sentence. For example, Anita is the subject. This is singular or plural? Singular subject, karena Anitanya kan satu ya. So, the to be will be, to be-nya berarti kalau singular subject is. Nah, ini adalah nodal to object-nya. Now-nya adalah time expression, keterangan waktu. Ada keterangan waktu now berarti indikasinya apa? Present continuous ya. Present continuous itu verb-nya verb yang mana? Verb ing. So, you have to choose verb ing. Subject to be, verb ing, object, time expressions. Nah, itu yang lengkapnya seperti ini. Berarti mana yang verb ing? Verb ing itu B. So, B is the best answer. Do not choose A, karena verb 1 dengan is itu tidak boleh dikombinasikan. Yang C itu mungkin, tapi kalau yang C itu pakainya verb 3. Padahal kalau now itu nggak boleh verb 3, pakainya verb ing ya. Kalau to eat juga kurang tepat. So, the best answer is subject to be, verb ing. Anita is eating noodle. Okay? So that's about present continuous tense, everyone. That's all of the lesson about present continuous tense. If you have any questions, you may write down in the comments below ya. For your task, you have to do the structure practice page 35 to 36. Kerjakan halaman 35 sampai 36, nomor 1 sampai nomor 5 yang multiple choice ya. Oke, nanti jawabannya dikumpulkan. Okay, that's all of the lesson today about present continuous tense. If you have any comments, you may write it down in the comments box below. If you like this video, please like, share, and subscribe. Okay, thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.